Horas madihita amanginang. Hurian itu hatta na usahat di bagas joron itu hatta. Terlubiwa na mengikuti live streaming di ganup inganan nabi. Adorak sobongot hita marsaur dohot debata. Nilehom mati kisang obas para di diri. Martangiang nahohom mahita di inganat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tuwa palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata asi ni roham, di parsitongaan ni Joromi, sumat tu goar mudo baritam ale debata, rodi ujung ni tanoon. Gok hati gorat do sia mumi, tibul do Jehovah jala pujion situtu do, di bagasan hutan di batata, di atas dolok habadia onai. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata nasangap jala nabadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam, marhite-hite todimi, dibaheni hupangido hami nuaik tuho, lehon madihami roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon na didokmu, songon panguloy ni anak tuamana. Say pararat maharajamu, jala say tabay ganu pari bilangan niyak kana porsea diho,
asalam terberita guarmu nabadiai. Jada dapotan hanguluan kami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.